Ярэби, сыту пӏэрэ апхуэдэу щӏыщытыр? Сыту пӏэрэ апхуэдэуи дыщӏэгъэпсар? Къызэднэкӏа гъащӏэм и гъуэгущхьиблым къытедна гукъэкӏыжхэм сыт дыщӏагъэгумэщӏыр, дыщӏагъэнэщхъейр? Ахэр щрет ӏэфӏу е дыджу. Тӏум щыгъуи гукъэкӏыж теуэр гупсысэ дыкъуакъуэкӏэ еухыж. Япэрейхэр тӏэщӏэкӏащи, дигу къемыуэж хъукъым, етӏуанэхэм а зэрыплъагъум трашэж. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, дэтхэнэ гукъэкӏыжри ар ущие тхыдэщ, дызыхуэдэмрэ дизыщӏысымрэ къыдагъэщӏэжрэ къыдгурагъаӏуэу, уеблэмэ дагъэгушхуэрэ ди щхьэ ину дагъэлъагъужу. Абы и щыхьэт нахуэщ Хэку зауэ иным и мафӏэ лъагъуэхэм и кӏыхьагъыххэкӏэ ирикӏуа, зи ныбжьыр хэкӏуэта жьакуэдэс бзылъхугъэ Мамхэгъ Сэупхъан и гъащӏэ къекӏуэкӏыкӏари. Хъуам сыхъужыххэ. Гур-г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 ур, фыкӏуэдаи тӏум фытхуэкӏуэнхэ. Иджы алэ мыгъуэри си тхыр игъэузри ӏушэ сыхъуащ. Нэхъкӏэ ахуэдэу. Си дыжьынурэ псыхъурэ къызэпощэщ мыгъуэрей нэпсыр къещэщэхыурэ фӏыуэ слъэгъуа щӏалэ мыгъуэр зауэм езгъэжьа. Е ухагъэзыхьатэкъым, е уагъэшынатэкъым. Дунейм дауэ уигу къэкӏыу щыта бзылъхугъэ цӏыкӏум икӏи унысащӏэт абы щыгъуэ фызэрыша къудейт, пэжкъэ? Дауэрэ укӏуа хъуа зауэм? Зауэм сызэрыкӏуа хъуар арат, Алыхь, сэ нэхъапэ зауэм сыкӏуэну сигу къызэрикӏар. Зауэр къызэрежьэу си дэлъху нэхъыжьитӏыр яшащ зауэм. Жыгъэбэнрэ Жыгъэбэныр Хьэуэ, Аюбрэ Ержыбрэ зауэм яшащ зауэр къызэрежьэу. Ар зауэм яшэщ аби, сэ Жыгъэбэнрэ сэрэ ди анэм дыкӏэрысу. Къуажэкӏэм де хадэ дыпщӏу дыхэту, а Аюбым и щхьэгъусэри сэри хадэ дыпщӏу дыхэту, гъыр-гъыр-гъыр-гъыр-гъыр жери шыгум ису зы щӏалэ цӏыкӏу пӏийуэ иту, лъэмыж телътэкъыми псыхъуэм псы икӏыпӏэр мы къуажэкӏэмкӏэ удыхьэти, абыкӏэ псымкӏэ мыхуэдэу уикӏти, зыгуэрэ блаш жэрыгъэкӏэ ногуоу, моуэ ещӏ. Итӏанэ сыкъаплъэри, Алыхь цунэ жысӏа, Жыгъэбэни яшэкӏэ жысӏащ. Унэхъужьи дытӏысыжа сыт мыгъуэ тщӏэжынэ жысӏэри итӏанэ. Алыхьым жиӏар хъунщ, жиӏащ. А сабийм къемыӏэбами хъунэтэкъэ-тӏэ, жиӏащ си нысэми и гуэныхь сыхуейкъым. Фӏанэ хадэ спщӏыуэ сыдыхэтым, фӏанэ хыфӏэздзэщ аби сыкъыхэкӏыжри. Зы махуэ жылэм сыдэсыну сыхуеижакъым, Жыгъэбэн зауэм яша иужькӏэ. Заявленэ стӏысри стхащ. Си анэм ныситӏ бгъэдэсщ, колхозым обеспечивать ирырещӏ. Сэ сыкомсомолкэ, первый секретарь комсомольской организацию сыщытти, сэ сыкомсомолкэ жысӏащ, сыкӏуэну сыхуейщ жысӏащ. Сытми сыкӏуащ, къыдэсхри сыкӏуащ. Сыкӏуэри зауэм дыздэкӏуам. Ростов дей еуэри дыщӏаша, зы къэмынэ зэуэ баракыжь гуэрым дей. Полкым адэкӏэ къэкӏуаи мыдэкӏэ къэкӏуаи. Иджы узыхэхуар сыт хуэдэ полкт, бзылъхугъэ куэд фыхъурэт? 56-й полкым апщыгъуэм сыхэхуэщ аби. Бзылъхугъэри куэд дэ апщыгъуэм. Абдейм еуэри 56-й полкым дыхэхуэри, абы дыщыту асыхьэту немцэм Ростовыр ящтэри, город Ростовыр. Дэ Доныр форсировать къэтщӏу-тӏэ дыкъызэпрысыкӏыжу мыдэкӏэ дыкъикӏуэтын хуей хъуащ. Дыкъикӏуэтын хуей хъущ аби, абдейм дыкъызэпрысыкӏыжри, дыкъыздэзэпрысыкӏыжам къубинэм ящыщу бзылъхугъэ цӏыкӏу гуэрэ къытщӏыгъути, нэхъапэ уӏэгъэу слъэгъуара укӏауэ. Бзылъхугъэ цӏыкӏу мыгъуэм топыр къауэщ аби, дэ зенитнэм деуэт самолетым къридзыха бомбэр къытехуэри и лъакъуитӏри пиха. Абдейм еуэри итӏанэ апхуэдэу си гум изубыдащ. Иджы убзылъхугъэми цӏыхухъум хуэдэу узэуэну укъыщыкӏуакӏэ, уи гур гъэбыдэ. Си гур згъэбыдэнщи, ӏэмал зэриӏэкӏэ сызэрызэуэным сыпылъынщ. Си дэлъхухэр къысхуэгъуэтыжмэ, къэзгъуэтыжынщ, къысхуэмыгъуэтыжми, зырызми дызэуэн жысӏэщ аби, абдейм еуэри си гум изубыдэри. Алыхь Муӏэед, хъуи, бзыи, жьакуэ цӏыхуу дэкӏа сороковой годым мы пшынэжьыр сӏыгъыурэ зэуэ езгъэжьакӏэ. Сымыгъуэгыу, и гупкӏэм сыпымысу, къыстемыпыхьу зы цӏыху мыбы дэмыкӏа, дэкӏам зэуэ нэрыбгэ зыбгъупщӏ фӏэкӏа къамыгъэзэжа. Зэуэ зауэм хэкӏуэдащ Муӏэед. Сопи ебгъэжьауэ щыта, ара? Сопи езгъэжьакӏэ, къыдэмыдэӏуа, къытщымышына, къытфӏэмылӏыкӏыжа, дытепыхьакӏэ, жэщым сыкӏуэтэкӏэ, махуэм сыкӏуэтэкӏэ, селъэӏутэкӏэ, Сопэ, Сопэ ущӏегъуэжынщ, Сопэ, ущӏалэщ, Сопэ, дунэхъужащ, жытӏэу дыгъуэгыу тӏэщӏэкӏыр тфӏэкӏуакӏэ. А зауэм сэ 12 апрелым сыкӏуат, сыкӏуагъащӏэ къуэдейт, зэуэкӏи сцӏыхутэкъым, нэмыщӏи сцӏыхутэкъым, просто сахыхьа къуэдейуэ арат зэрыщытри. Итӏанэ апхуэдэу абдейм еуэри дыкъикӏуэтурэ, дыкъикӏуэтурэ, сытми Батайск дей укрепленэ тӏэкӏу тщӏыщ аби, Батайск дей укрепленэ тщӏа щхьэкӏэ, апхуэдэу итӏани унафэр къытӏэщӏыхьащ, дыкъэмыувыӏэу дыкъикӏуэтыну. Сталиным приказ къитащ дымыувыӏэу дикӏуэту. И ныкъуэр Сталинградский фронтымкӏэ кӏуэну, и ныкъуэр Тереккӏэ кӏуэну, и ныкъуэм нефтыр яхъумэну, и ныкъуэм Сталинградкӏэ кӏуэну. Апхуэдэу ящӏщ абы еуэри, дэ нефтымкӏэ кӏуэным дахэхуащ. Нефтымкӏэ кӏуэным дахэхуэщ абы еуэри Грознэ дей дашэщ аби Грознэ дыдыхьащ. Грознэ дыдыхьэри, шхыни умыгъуэту, нэмыщӏи умыгъуэту, кухняхэри пщӏымыгъужху, узэдзэкъэнэри умыцӏыхуу, нэмыщӏри умыцӏыхуу, еуэри урысыбзи сыти зыпари сцӏыхутэкъым Муӏэед, сэ зауэм сыщашам щыгъуэ. Пятый классым сыхэсу унагъуэ къапхъуэщ аби си щхьэгъусэм сихьати, урысыбзэ пари седжакӏэ сщӏэтэкъым. Рожков жари, Михаил Рожков жари зыгуэрэ къытхуагъакӏуэри зы неделэ закъуэ абы сэ тӏэкӏу псалъэу сыту зыгуэрэ зэхэсхат, нэхъ урысыбзэри зы зэхэсхатэкъым. Абдейм еуэри кхъуэ гуэрэ зыгуэрым къаритащ, укӏи фшхы жари, гъэщӏэгъуэнщ ар утепсэлъыхьынуи мыхьэнэншэщ, ауэ кхъуэ къаритар адыгэм кхъуэ тшхытэкъыми, сэ секӏуэлӏэн здэтэкъым. Секӏуэлӏэн здэтэкъым, сыт, сэ ауэ сыбгъэдыхьэтэкъыми, ди старшинам ар жиӏа, за невыполнение приказа жиӏа, военный трибунал жиӏа, кӏуэи ядэӏэпыкъу жиӏа. Тӏанэ Логучевэ Тамарэ жари къубинэм ящыщу бзылъхугъэ цӏыкӏу гуэрэ абазэ цӏыкӏу сщӏыгъути, абы жесӏа, Тамарэ, сэ Алыхьым щхьэ сэ урысыбзэ сцӏыхукъым, мыр скӏэрыгъэкӏ, сэ мы кхъуэм А къубинэ щыщу тӏу къыпщӏыгъуа, зы мыгъуэр. Тӏу къысщӏыгъуа, зыр яукӏа, зыр къэна. Итӏанэ мыр скӏэрыгъэкӏ сэри ар щыжысӏэм щыгъуэ политрук гуэрэ къалмыкъыу ди къытхэтти, политрукым кӏуэри жриӏащ, Мыбы кхъуэлым пхуэбгъэдыхьэнэкъым, хуеймэ еуи укӏ, жиӏа. Итӏанэ еуэри кхъуэлым сыбгъэдамыгъэхьу старшинам, нтӏэ жиӏа, кӏуэи, жиӏа, мо мэз цӏыкӏум полоса хуэдэу лесополосауэ кӏыхьу иӏэти, мо мэз цӏыкӏум кӏуэи, жиӏа, Сухой немножко дров принеси, жиӏа. Дровыр къызгурыӏуащ. Пхъэр. Алыхь пэжкӏэ. Трошкэр не пойму, сцӏыхукъым. Тӏанэ еуэри, еуэ солъыхъуэ трошкэм, еуэ солъыхъуэ трошкэм, улӏмэ къэгъуэтыж. Мыр зэрысхъы трошкэм сылъыхъуурэ, Муӏэед, а мэз цӏыкӏу полосам сыхэту сыкӏуэурэ сыхэгъуэщыхь, сезэшщ аби. Трошкэр зыгуэру уи нэгу къыщӏэбгъэхьэрэ? Трошкэр зыгуэру къыхэщӏыкӏауэ абдейм хэт сфӏэщӏащ, мобыхэм зыгуэрэ иращӏыну, къыбгурыӏуа? Атӏанэ еуэри, сытми сыувыӏауэ сезэшауэ сыкъагъуэтыжри сыкъашэжа. Я кхъуэри ягъавэри, я кхъуэри яшхри икӏи зэбгрыкӏыжауэ уже отступать ящӏыну кӏуэну сыкъагъуэтыжри. Иджы я пащхьэм сыкърагъэуващи, Муӏэед, дезертиркэ жари сыкъагъэува, къыбгурыӏуа? Нтӏанэ, а сымыгъуэ дыдэ, а сыт дезертиркэ? Атӏанэ Тамарэ солъыхъуэ, Тамарэ угъурсызри згъуэтыжкъым. А Тамарэ махуэ дэнэ укӏуа, жысӏа, мыбыхэм зыгуэрэхэр жаӏэ, жысӏа, сыкъагъэувауэ сыщытщ, жысӏа. Итӏанэ Тамарэ жэрыгъэкӏэ къэкӏуа. Жэрыгъэкӏэ къакӏуэщ аби Тамарэ, сыт хъуар хьэ, жиӏа. Хъуар ара, жысӏа, мы старшинам жысӏа, стружки дров жери зыщӏыпӏэ сигъэкӏуати, дровыр сымылъыгъуэтурэ сылъыхъуурэ сызэшыхьри сытӏысауэ сыкъаубыдащи, сыдезертиру жаӏэ, жысӏа. Итӏанэ Тамарэ ин дыдэу дыхьэшха псори зэрыщыту. Дыхьэшхщ аби абы урысыбзэкӏэ жриӏар сэ сцӏыхурэ, итӏанэ старшинар къакӏуэщ аби мо си щхьэц кӏыхьыр иубыдщ аби моуэ ищӏри игъэсысащ. У жиӏа, узыхуэдэр сыт жиӏа, дэнэ ущапӏа жиӏа, къыбгурыӏуа? Стружки дровыр умыцӏыхуу, итӏанэ сыт мыбы жиӏэр Тамарэ, стружки дров жыхуиӏэр тӏэкӏу жыхуиӏэщи ара, пхъэ гъур тӏэкӏу жери уигъэкӏуат жиӏащ. Лажьэр и пэм ихьэ жысӏа, атӏэ пхъэ гъур тӏэкӏу жиӏамэ, жиӏэтэкъэ жысӏа, трошки жимыӏэу трошкэ сэ дэнэ щысцӏыхунэ жысӏа. Итӏанэ еуэри а политрук дыдэр асыхьэту къыӏухьащ аби итӏанэ политрукым старшинам жриӏа. Иджы жиӏа мыбы урысыбзэ лъэпкъ ицӏыхукъыми, жиӏащ. Урысыбзэр е ебгъэцӏыху, жиӏа, е зэ лъэбакъуэ пока йомыч, жиӏа. Къыгурыӏуэхукӏэ. Къыгурыӏуэхукӏэ. Мыбы закрепить хуэщӏи, жиӏа, Лагучевэ щӏыгъуурэ, жиӏа. Лагучевэ щӏыгъуурэ щыгъэт, жиӏа, зэрыщытым хуэдэу. Итӏанэ Лагучевэм сиужэгъуат, псомкӏи сеупщӏурэ. Сэ сыгурыхуу къыщӏэкӏынти, псалъэу жиӏэр къэзубыдыфт, арщхьэкӏэ сыт хуэдизу жыӏэ, урысыбзэр умыцӏыхуу зэ жыӏэгъуэкӏэ къыпхуэубыдтэкъыми. Вырезкэ къызата, мис мыхуэдэу газет такъыр цӏыкӏу. Зыщӏыпӏэ къагъуэтауэ, зыщӏыпӏэ щылъу къагъуэта, е езым яӏэу къызата. Иджы жиӏа Лагучевэм, мыбы итыр зы къэмынэ зэуэ жиӏа псалъэу итыр уэ къызэупщӏ, жиӏа, сэ бжесӏэжурэ апхуэдэурэ уеджэнэ мы газетым уеджэхукӏэ, жиӏа. Газетым седжэу сӏыгъыу, урысыбзэр зэзгъэцӏыхуу, къикӏыр сымыцӏыхурэ зыкъомрэ сиӏыгъащ. 3 месяцэм де полностью уэрсэру урысыбзэр сцӏыхуащ. Сыгужьейри сцӏыхуащ, фӏэкӏа ӏуэху сиӏэтэкъым. Мобы жиӏэми седэӏути сеупщӏ Тамарэ, мыдрейм жиӏэм. Я Алыхь нэмыщӏ фронт сымыкӏуэнэмэ сцӏыхукъым, мыр сужэгъуащ, жиӏэт Тамарэ. Апхуэдэу дыӏутурэ зауэм сытми сэри сахэсыхьыжщ. Заданэм сагъакӏуэми, линэ протянуть тщӏынэми, нэмыщӏ тщӏынэми, связым дейми, уӏэгъэ къыхэтхынэми, сыт хуэдэу тщӏэнэми. Полностью лӏым ищӏэнэр дагъащӏэу дахэтащ. Лӏым ищӏэнэм хуэдэр тщӏэуэ. Дыбзылъхугъэщ жэуэ дыкъамыгъанэу, псори къытпэщӏэхуэр тщӏэуэ. Е дылӏынщ, е дылӏэнщ жызыӏэу бийм пэщӏэувар пыӏэ зыщхьэрыгъ къудейхэратэкъым. Зауэм и хьэлъагъымрэ и нэщӏэбжьымрэ и пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэгъунэ яшэчащ бзылъхугъэхэми, зэуапӏэм ӏутахэми, къуажэхэмрэ къалэхэмрэ къыдэнахэми. Уогъэщӏагъуэри зэрыбгъэщӏэгъуэнур пщӏэкъым. А зэман дыджым зэрыкъэралу зылӏ и быну бийм зэрыпэувар. Хьэуэ, шынагъэтэкъым иджы зыгуэрхэм зэрыжаӏэм хуэдэу ахэр апщыгъуэм зэлъыкъуэзыгъэувар, атӏэ хэкупсэрэ лъэпкъыпсэу зэрыщытрат. Нобэрей гъащӏэмрэ дунеймрэ ущыхэплъэжкӏэ ӏэмал имыӏэу къыхощтыкӏ, ярэби, дэнэ бзэхыжа гурылъ-гурыщӏэу щыӏэм я нэхъыщхьэу, я нэхъ дахэу щыта а хэку фӏылъагъуныгъэр. Мис абы согупсыс, Сопэрэ Мамхэгъ Пагуэрэ я гукъэкӏыжхэм седэӏуу сыздэщысым. Письмо къысхуитхт, сыхуэмыувыӏэу стхыжт. Тфӏэгъэщӏэгъуэнтэкъэ зауэм щыӏэу бзылъхугъэ, нтӏэ бзылъхугъэ кӏуэуэ дэ тцӏыхукъым, тлъэгъуатэкъым. Абыкӏэ щыӏэ гъэщӏэгъуэнхэр къытхуитхт, къыщыщӏыр къытхуитхт, къехъулӏэр къытхуитхт, здэщыӏэр къитхт. Зы махуэм здэщыӏэ городым етӏуанэрей махуэм щыӏэжтэкъым. Махуэ къэс, сыхьэт къэс куэшт. Ар и анэм дей дыкӏуэти жетӏэт, къэкӏуэжынущ жытӏэт, яух зауэр увыӏащ жытӏэт, увыӏэнущ жытӏэт, сэ сцӏыху мыгъуэрэ тедгъэут. Арщхьэкӏэ махуэ къэс извещение къакӏуэти, зэ зы щӏалэ дгъейт, зэ зы щӏалэ дгъейт, махуэм извещениитӏ-щы къакӏуэу хъут. Хьэдагъэр жылэм дэлът, арщхьэкӏэ фызыжьыр тедгъэуну дыкӏуэт, жетӏэт, къэкӏуэжынущ, уи щӏалэхэри къэкӏуэжынущ, уи хъыджэбзри къэкӏуэжынущ, умыгужьей, нэхуэ, нэхуэ жытӏэт дэ. Тедгъэут, сэ сцӏыху мыгъуэрэ и гур дгъэфӏт, арщхьэкӏэ уи гур ирифӏыну зы хъыбар пари щыӏэтэкъым. Алэщэжь мыгъуэу сызытеса мыгъуэри, Мащэ уфа мыгъуэмэ къыщоджэгу. ӏэщэ-фащэурэ сызыгуэлъахэри, Фашист бзаджэ мыгъуэм згуитхъыжай. ӏэщэ-фащэурэ сызыгуэлъахэри, Фашист бзаджэ мыгъуэм згуитхъыжай. Зы шэмшитӏ мыгъуэтэм къыстехуа мыгъуэри, Сэ зыгуэрурэ сшэчынт, Щӏыфэу сиӏэ мыгъуэрэ зэпэгъуанэщи, Дэнэ мыгъуэмэ сэ сыкӏуэжын? Щӏыфэу сиӏэ мыгъуэрэ зэпэгъуанэщи, Дэнэ мыгъуэмэ сэ сыкӏуэжын? Уэрэ-тӏэ, Сопэ, гушхуэ пкӏуэцӏылъыни хуеякӏэ апщыгъуэм, уи бзылъхугъэу узэуэну. Цӏыхухъу псоми ар яхузэфӏэкӏыу щытакъым. Тӏэкӏуи фышынэтэкъэ-тӏэ, бзылъхугъэ защӏэ си гугъэ полк езыр фызэрыхъур. Алыхь ущышыни къохъукӏэ зауэм де икӏи дышынэтэкӏэ, икӏи дыгузавэу дыщихуи щыӏэтэкӏэ момент. Зауэр зауэщи, абы мыдейм дахэ цӏыкӏуу столым укӏэрысу узэрырипсалъэм хуэдэкъым абдейм, ара жэщми махуэми иджыпсту сыт хуэдэу жыпӏэми ар зымылъэгъуам ахуэдэу къыщыхъунэкъым, ауэ мыбыкӏэ фронтыр зыкъэмынэ зэуэ немцэр къыӏугъуэлъхьарэ яӏыгъыу, мыбыкӏэ самолетыр сыт хуэдизи жыӏэ дэ ди нэмыстыр, дэ ди властыр зауэм ахуэдэу зыхуигъэхьэзырауэ щытакъым, ӏэщэхэр димыӏэу, нэмыщӏыр димыӏэу, ди самолетхэр уафэр иубгъуауэ самолетхэр къыщыкӏуэкӏэ, дэ особенно зенитнэ-прожекторнэрат дызыхэтри, мо самолет къомыр щыплъагъукӏэ икӏи ушынэнэтэкӏэ, икӏи унэмыщӏынэтэкӏэ, ауэ е зауэм дей ахуэдэу цӏыхур езыӏутахэм зацӏыхужынэщи, настроену хъурэ, е сэ сцӏыху мыгъуэрэ, дылӏэнщ, дыпсэунщ, зыгуэрэ жоуэ ущыт. Шынэр апхуэдэ дыдэу зауэм дей уи гум илъыжкъым. Сыкъаукӏынэщи, саукӏынэщи жоуэ уи гум илъыжкъым. Апхуэдэ уи гум илъыжкъым, ара? Илъыжкъым зауэм дей. Сэ, напримеру, личну сыт хуэдизрэ сыӏумыхьамэ, зауэм дей сыщыӏухьэм дей абы и гъунэгъуу абы дыщызауэм дей. Мыр фи фӏэщ фщӏы, сыкъаукӏынэ жоуэ зэ си гум къимыхьэт, къэдубыду самолетыр зэрыдукӏын зэрымыстын фӏэкӏакӏэ. Мыдэкӏэ зауэм къыщыӏутхым дей, а къэдубыда уӏэгъэ къэтщта ди ӏэплӏэмкӏэ, мы лъэныкъуэмкӏэ пӏыгъыу, мы лъэныкъуэмкӏи зыкъыщыпкӏэращӏэкӏэ, къыпхуэмылъэфуи хъут ар, нэмыщӏуи хъути, шынэ ди гум къэмыкӏт ахуэдэу. Ауэ шынэ ди гум къыщыкӏыр арат, зауэри увыӏауэ, зэпыуауэ, жэщу, хуэмыбзэ щыхъум дей нэхъ шынагъуэ хъут. Ахуэдэм дей къыптеуэу уахьынкӏи хъунт, уатеуэу къэпхьынкӏи хъунт. Абдейм нэхъ дышынэт. Моуэ даущым фесади щэ абдеж фыщышынэ Даущым дей нэхърэ а тиххэм дей нэхъ дышынэт, пцӏы хэмылъу, дэ бзылъхугъэхэр, ауэ цӏыхухъухэм сцӏыхукъым къазэрыщыхъуар. Зауэм дей сэ къызэрысщыхъуар аращ, уи ани уигу къэкӏкъым, уи ади уигу къэкӏкъым, уи жылэри уи нэмыщӏри псори а моментым дей уи гум къэкӏкъым. А моментым дей уи гум къэкӏыр узэребгъурыкӏуэн, узэрытекӏуэн, ар зэрыбукӏын. Узэрытекӏуэн, зэрыбукӏын, умыукӏмэ укъызэриукӏынэра абдейм а моментым сэ си гум илъар. Сэ псом щхьэкӏи отвечать схуэщӏкъым, ауэ сэ абдейм нэхъ си гум илъар ара. Семыуэмэ къызэуэнэщ. Сызэрытекӏуэн ар зы, етӏуанэу си ныбжьэгъур сфӏэмысту зэрысхъумэн, абы сызэрыдэӏэпыкъун. Езыри ахуэдэт зыпылъыр, дэ зэрыӏыгъыр, а зэрыӏыгъыр зауэм дей псом нэхърэ нэхъ уи гъунэгъубзэ хъур уи товарищра, уи однополчанращ. Псом нэхърэ нэхъ гъунэгъубзэ хъур. Ар буха иужькӏэ тӏанэ уи ӏыхьлым адей уи гур къожэ, нэмыщӏым адей уи гур къожэ, къыбдалъхуам адей уи гур къокӏуэ. Пшынэм ӏэджи уигу къегъэкӏыж, икӏи уегъэнэщхъей, икӏи уегъэнэщхъыфӏэ. Пшынэрауэ музыкэ къокӏ, пшынэ жэуэ хуэдэкъым. Пшынэр гур игъэгупсысэу апхуэдэщ. Дэ ди классэгъуу зауэм ягъэкӏуахэр сымаджэ хуэдэу, е сэ сцӏыхугъуэр апщыгъуэм къагъанэт. Анэ закъуэ яӏэу, щӏалэ закъуэмэ, ягъакӏуэтэкъым. Апхуэдэу зыхузэфӏэкӏхэр къэнащ. Адреймкӏэ зауэм кӏуа. Нэрыбгитӏ къагъэзэжа, Сопэ ещанэу, псалъэм папщӏэ, Адэмыкъуэ Мухьэрбий, Шыбзыхъуэ Мэчрэӏил, Сопэ къэкӏуэжащ. Гъуэт Ахьмэд тхьэмыщкӏэ, Гъуэт Ахьмэд окопым ису къитхауэ щытащ. Демобилизовать сынащӏыжащ, ауэ сынэкӏуэжми фронтмэ, мыбдеж сыщыӏэми фронтмэ, фронт къабзэм сыщыӏэми нэхъыфӏщ жэуэ письмор къыщитха махуэм, Хъубийхэ Хьэдис жэуэ зылӏ и гъусэу учителу дригъэджауэ ди учителу, тӏури зы окопэм ису махуэм яукӏащ. Ар Хьэгъундыкъуей щӏалэ Шорэ Лутӏ жэуэ, ар ещанэти, а ещанэм къысхуитхыжауэ щытащ мыпхуэдэу нобэ окопэм илъу мыхуэдэ числом минэ къатехуэщ аби, иукӏащ щӏалитӏ жэуэ. Псэу, мыпсэуж тхьэмыщкӏэхэм къэралыр къытхуагъанэри езыхэр кӏуэжащ, ауэ ди къэрал абы яхъумар. Абы ӏэпщэкӏэ къахьар, мэжалӏэу, цӏэ яхэсхыу, замыгъэкъабзэу, мазэм я щӏыфэм зэрамыхъуэкӏыу, емынэр я унэм ихьауэ окопым илъу къахьа хабзэр тфӏакъутэри ежьэжа. Тфӏэкӏуэда Муӏэед зэуэ. Дэӏуэжкъым Муӏэед, къагурыӏуэкъым Муӏэед, цӏыхум ӏэпщэкӏэ къахьу къагъэкӏурияр къагъэсэбэпыжакъым. Ягъэкӏуэда Муӏэед, яхуэӏыгъакъым, хьэмвакъэ щыптӏагъэмэ щешхыкӏ. Мыдэ, Сопэ Тӏанэ, атӏэ уэ уи щхьэгъусэри уэ уи япэкӏэ зауэм кӏуауэ щыта, уи дэлъхухэри кӏуа. Фызэрылъэгъуам и гугъу сщӏыкъым, ауэ фызэхуэтхэу, фызэрыцӏыхуу тӏэкӏу фыщыта. Си дэлъхухэми си си щхьэгъусэми я письмо илъэсищкӏэ зы цӏыхум и письмо си дэлъхухэмрэ си щхьэгъусэмрэ. Си щхьэгъусэми совсему и письмо икӏи къысӏэщӏыхьакъым, дэнэ щыӏэуи сцӏыхуакъым, здэхэтри сцӏыхут. Тэни псоми сахэплъэт, арщхьэкӏэ яхэту зэи къысхуэлъэгъуакъым. Тӏэкӏуи уигу къэкӏтэкъэ апщыгъуэм фызэрышагъащӏэр езыр. Алыхь сигуми къэкӏти, пцӏы жыпӏэкӏэ сыткӏэ сэбэп икӏи сылъыхъуэтэкӏэ нэкӏэ дэн дей зыгуэрэкӏэ дызэхыхьэ хъуми, зыгуэрэкӏэ полк гуэрэ зэщымыщ гуэрэ зэгъунэгъу дыхъуми, сыгуоутэкӏэ, такое есть жысӏэти, мыхуэдэр къыфхэт жысӏэти, си дэлъхухэм я цӏэри жысӏэурэ сыгуоутэкӏэ, арщхьэкӏэ моуэ ящӏти тлъэгъуакъым, тцӏыхукъым жаӏэт. Сэ зи мыувыӏэу зауэм сыщыӏэхукӏэ зи письмо къысхуэкӏуар Адэмыкъуэ Мухьэрбийрэ Бахътыр Исмэхьилрэщ. Каждый, ну, тхьэмахуэ къэскӏэ я письмо нысхуэкӏуащ. А Бахътыр Исмэхьил. Фи гъунэгъур зауэу къыщӏэкӏынт ахэри, ара? Мухьэрбийрэ сэрэ дызэгъунэгъубзу къыщӏэкӏынт, ауэ Исмэхьил нэхъ жыжьэӏуэми сцӏыхукъым. Исмэхьил письмор нитхт, абы нитхт. Си адэшыпхъум и къуэ Шыбзыхъуэ Рашид жари абы мыувыӏэу нысхуитхт. Мыувыӏэу нитхт. Ди дей я хъыбархэри нысхуитхт. Мобыкӏэ я хъыбарри нысхуитхт, си дэлъхухэм я хъыбархэри нысхуитхт. Зауэм сыщӏэкӏуауэ зяужь ситу сыкӏуа Жыхьэбэн зы письмо къысхуитхакъым зауэм и кӏыхьагъкӏэ. Уздэщыӏэри имыцӏыхуу пӏэрэ атӏэ? Сыздэщыӏэр Алыхь абы ӏыхьлыхэм хурагъэхьу къыщӏэкӏынтэкӏэ, е езыр къысщӏэмыупщӏа, е къысхуимытха. Тӏэкӏуи нобэр къыздэсми си гум къоуэ ар къызэрысхуимытхар, ауэ зы къысхуитхакъым. Нэхъыфӏ дыдэу слъагъум зы къысхуитхакъым. Е къыпхузэгуэпа, е сэ цӏыху и гур. Зэгуэпа, мыдаӏуэу кӏуэж. И гур схъумэн жиӏэу ара? Сыцӏыхукъым, сеупщӏакъым, щхьэ зэ къыумытхарэ жысӏэу. И жагъуэ хъунэт сэри сеупщӏакъым. Ауэ зауэм дей сэ сызыӏущӏар а щӏалэ нетӏэ си адэкъуэш жыхуэсӏам сыӏущӏащ. Абы иужькӏэ зауэм дыщыӏащ, зауэм дыхэтащ. Фронтым дей ущыӏуткӏэ ди командиру щытар Черняховскэт, дэ ди командирыр главнокомандующий диӏари. Черняховскэ къыщаукӏам щыгъуэ город Вильнюс дей прощаться щытщӏыжа, абы дыкъагъакӏуэхэщ, абы дыхэта. Иджы нетӏи зэрыжысӏащи, мыстым дей ди военный врачышхуэр сэри уӏэгъэ сыхъуауэ, осколкэкӏэ си лъэгуажьэр мыст хъуауэ, сэри а госпиталым сыщӏэлъу, а си щхьэгъусэри абдейм щӏэлъу, щӏэлъуи сцӏыхуа. Фызэрымыцӏыхуу иджы. Езыр третий этажым телъа, сэ второй этажым сытелъа. Дызэрыцӏыхукъым. Итӏанэ Михайловскэр щӏэтлъхьэн щыхъум щыгъуэ, венокыр тӏыгъыу еуэри машинэм дэ драгъэува хъыджэбз цӏыкӏуитӏ дыхъуу. И ӏэхэри стхэри бинткӏэ зэкӏэрыпхауэ зыгуэрэ ножэ, ножэ. Пӏапӏэ, пӏапӏэ, жери ногуо. Езыр къызэрызэджэр арати. Сэ папэ, папэ жиӏэу сымыцӏыхуу къызгурымыӏуэу, папэ, папэ жиӏэ сфӏощӏри, зыгуэрэ мыгъуи и папэм мэлъыхъуэ жызори машинэм ситу сыздэкӏуэм. Ауэрэ тӏанэ медсестрахэр къыщӏэжщ аби, лӏыр яубыдри еуэри щӏашэжа. Атӏэ пщӏэнур сыт, апхуэдэуи къохъу, зауэр зауэщ. И дэлъхухэмрэ и щхьэгъусэмрэ ябгъурыту Хэкум и щӏыхьыр хъумэжын мурадкӏэ зауэ губгъуэм ихьа адыгэ бзылъхугъэр и щхьэм хуитыжтэкъым иджы. Зауэм и хабзэ ткӏиймрэ дыджымрэ ирикӏуэт. Езым зыкъиумысыжаи, зауэм деж уи щхьи къыбдалъхуахэми апхуэдэу ущӏэгупсысыжкъым. Уи къалэныр зыщ, бийр къыппэщӏэтщи, ар хэгъащӏэ мыхъумэ, уэ укъыхигъэщӏэнущ. Зениткэкӏэ бийм и кхъухьлъатэхэр къезыудых бзылъхугъэ полкым хэтурэ Саупхъан Ростови, Грозный, Прибалтикэми щызэуащ, шынэрэ къэгъазэри имыщӏэу, лӏыгъэ хэлърэ нэпс зэрыщӏагъэкӏыр щыгъупщэжауэ. Ауэ зыхуэшыӏэжакъым, пщэдей пщэдеймыщкӏэ жыхуаӏэм хуэдэу Текӏуэныгъэм и махуэр къэсыным къэнэжа щымыӏэжу Кёнигсберг къалэм дэту и классэгъу, и къуажэгъу, и ӏыхьлы гъунэгъу Адэмокъуэ Мухьэрбий зэрымыщӏэкӏэ щыӏущӏам щыгъуэ. Абдежращ ухуейуэ щытмэ, зэрыбзылъхугъэр къыщищӏэжари. Сокӏуэ, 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 зылӏ къыскӏэлъожэ, нокӏуэ. Девушка, жи, подожди, жи, девушка, подожди, жи, сыкъэувыӏэкъым, сыкъызэтеувыӏэкъым, сокӏуэ. Нтӏанэ еуэщ аби, нтӏанэ, девушка, жиӏа, где баня, жиӏащ, къыбгурыӏуа. Иджы хъуар сыт, а баня жыхуиӏэм и гъунэгъубзу, иджы ар зыхуейр ара ныскӏэлъыжэр. А баняр что не видишь жысӏэу баням къезгъэлъагъуну сыкъызэплъэкӏмэ, си напэм къеплъмэ, сыкъицӏыхужынэщи, сэ лӏыр къыскӏэлъожэ. Итӏанэ еуэри, что пристал, жысӏа, что не видишь, что ли, где баня, жысӏам зэрысӏэм хуэдэу. Итӏанэ, уэ уанэжыхэн баня мыгъуэ си ӏуэху, жиӏа, уи яужь мыгъуэм ситу сыкъокӏуэ, жиӏа, сэ сыуӏэгъэ хьэлъэщи сынэжэфкъым, жиӏащ. Уэ, Саупхъан, къэувыӏэ, сэ сы-Мухьэрбийщ, жиӏащ. Адэмокъуэщ. Сыкъеплъэкӏри-тӏэ, сыкъеплъэкӏамэ, Мухьэрбийщ. Сэри сожэ, езыри къокӏуатэ мыгъуэ, къэкӏуэфкъым, къэжэфкъым, сымаджэщи. Нобэр къыздэсым хэлъщ. А махуэр сэ мы дунейм сыкъызэралъхурэ сыкъызэрытехъуэрэ а махуэм нэхърэ нэхъ ӏэфӏ махуэ сихуакъым. Икӏи слъэгъуакъым. Абы сэ зыуэ сыщыгуфӏыкӏати, Муӏэед. Ар жьэкӏэ бжесӏэфынэкъым. Ар Алыхьым мыхъумэ цӏыхуми и фӏэщ хуэпщӏынэ пхуэщӏынэкъым. Иджы а Мухьэрбийр сэ си дэлъху зауэм хэкӏуэда си дэлъхум и щхьэгъусэм и анэм къыдилъхуауэ и дэлъхут Мухьэрбий. Икӏи си благъэт, икӏи си одноклассникт. А Мухьэрбийри сэри мы Пагуэри дызэхэсу дызэдеджат. Иджы зыкъэзумысыжыну сыхуейщ. Сэ зауэ нэужьым къэхъуа журналист къызэрыкӏуэм таучэл сщӏащ Мамхэгъ Саупхъан и къекӏуэкӏыкӏар Алыхьым къыздигъэхъум къестхэкӏыжыну. Абы сыщӏытегушхуари жесӏэнщ. Зыри къэзгупсысын хуейкъым, къызжиӏэр, къысхуиӏуэтэкӏыжыр стхыжыфмэ, аркъудейращ гугъуехьу слъагъунури сшэчынури. Утӏысми къыпхуэгупсысынукъым езыр зи ныбжьыр илъэс блыщӏрэ плӏырэм нэса мы адыгэ бзылъхугъэм къекӏуэкӏыкӏар, апхуэдизымкӏэ гъэщӏэгъуэнщ къызэрымыкӏуэщи. Тхьэм къару къызит, си щхьэм сыхуэкӏужынщи, иджы кӏэщӏу фезгъэдэӏуэжынщ адэкӏэ къэхъуам. Текӏуэныгъэр къэзыхьахэм къыздалъхуа щӏыпӏэхэм ягъэзэжт, абдежым Саупхъан къыжраӏэ здэкӏуэжын зэримыӏэжыр. Зауэр щекӏуэкӏым щыгъуэ шэшэнхэм, ингушхэм, кърым тэтэрхэм, къалмыкъхэм ящӏыгъуу адыгэхэр епцӏыжакӏуэу хэкум ирагъэкӏыжауи зэхех. Мыдэкӏэ къыдалъхуахэмрэ и ӏыхьлыхэмрэ къежьэу зэхэсщ. Езы Саупхъан мэлъаӏуэри Одессэ къалэм дэт зауэ медицинэ училищэм еджэну макӏуэ. Мазэ заул дэкӏауэ ӏуэхум и пэжыпӏэр къецӏыхури, машинэтедзэкӏэ и лъахэм къохьэж. Къуажэм шы ӏэжьэкӏэ и нэӏуасэ лӏыжьым къыздишэжым, мылым пхруххэри, зы мащӏэщ итхьэлэным иӏэжар. Ара мыгъуэт илъэсиплӏкӏэ сыщӏэзэуар жысӏэри сегупсысат а дакъикъэхэм, мэдыхьэшх Саупхъан. Иджы нобэ къыдэплъхэм аргуэру фигу къызогъэкӏыж. Гукъэкӏыжхэр ущие тхыдэщ. Абы и щыхьэтуи иджыри зэ девгъэдэӏуж Саупхъанрэ Пагуэрэ. Арати, зауэри къэдухщ, псори духщ, дыкъэкӏуэжри, сэ сыкъэкӏуэжа иужькӏэщ си дэлъхуитӏри къыщыкӏуэжар. Си дэлъху ещанэр зауэм хэкӏуэдащ. Адрей си адэшыпхъум и къуэ Арашид жыхуэсӏэри, ари старший лейтенанту зауэм хэкӏуэдащ. Сытми сэ зэш-зэшыпхъум дыкъалъхуами, сыт хуэдэу щытми, нэрыбгэ пщыкӏуий си ӏыхьлыуэ хэкӏуэдащ. Си жылэгъуу, си классэгъуу, сэ фӏыуэ слъагъуу къыздалъхуахэм пэмыщӏу, нтӏэ сэ си гъунэгъуу, си унэкъуэщу, си нэмыщӏу, къыубжыжмэ, нэрыбгэ пщыкӏуий хэкӏуэдащ. Си адэ къуэш нэгъуэщӏ зыгуэри къуищ сиӏэти, къуищри, Аубэчыри, Сэхьиди, Амдулыхьи пари къэкӏуэжахэкъым. Куэд хэкӏуэдащ. Иджы псори щӏэжысӏэну иджы сызыхуейр аращи, зауэм и дыджыгъуэри слъэгъуащ, и ӏеигъуэри слъэгъуащ, ифӏри слъагъужащ, зауэ нэужьми пщӏэшхуи къытхуащӏащ, си командирхэри къысхэсу мес портретхэр фэзгъэлъэгъуахэщ. Илъэс къэскӏэ уэ Ростов драгъэблэгъащ, уэ Кенигсберг драгъэблэгъащ, уэ Инстенбург драгъэблэгъащ, Грознэ щэрэ плӏэрэ драгъэблэгъащ, Ростови сыти дыздрамыгъэблэгъа щӏагъуэ город дыздэзэуауэ щыӏэжкъым. Дэнэ дей срагъэблагъэми, шыкур ӏэлхьэмдулыхь, сахэхуащ икӏи сахэтащ, мис я портретхэри фэзгъэлъэгъуахэщ. Иджы мыдрей гражданскэмкӏэ сыкъэӏэбэжынщи. Гугъуехьи слъэгъуащ, нэщӏэбжьи слъэгъуащ, насып хъарзынэ сиӏащ, жоуэ жысӏэнуи насып щӏагъуи сиӏакъым Мухьэмэд, Муӏэед. Апхуэдэу, ауэ сыт хуэдэу насып симыӏами, сыт хуэдэу щытами, дауэрэ щытами, лӏыи сыхъуащ, фызи сыхъуащ, ӏейри слъагъущ, фӏыри слъагъури, псори спэщӏэкӏри, иджы шыкур ӏэлхьэмдулилыхь. Бын цӏыкӏу сиӏэщ, си щӏалэ закъуэм сыкӏэрысщ. Си дэлъху Шыхьэбэни Алыхь куэдрэ сигъэӏэ, ари сиӏэщ. Зы шыпхъурэ зы дэлъхурэ сиӏэжщ, адрейхэм пари сиӏэжкъым. Си ади си ани. Си малъхъэхэри, си малъхъэ курыт нэхъыжьри хэкӏуэдащ, мыдрейхэри къэкӏуэжхэри лӏэжахэщ. Ажал дахэкӏэ щӏалъхьэжар ари шыкур ӏэлхьэмдулилыхь. Псэукӏэмкӏэ зыкъэзгъэзэнщи, сэ тӏэкӏу тӏорысэ сыхъуащи, схуэщӏэж щыӏэкъым. Нысэ закъуэращи, аткӏи йокъу, мыткӏи йокъури, хэтщ Алыхьым и шыкуркӏэ бын цӏыкӏиплӏи сиӏэщ. Алыхьым къыфхуигъэхъу. Алыхьым гъащӏэ къывитхэ, Тхьэ фигъэпсэухэ. Си псэукӏэри ӏей жоуэ жыпӏэ хъунукъым. Унэ сызыщӏэсынри сиӏэщ, шхыныр сиӏэщ, жэмыр сиӏэщ, къазыр сиӏэщ, джэдыр сиӏэщ, сэ сцӏыху мыгъуэрэ. Цӏыхум иӏэн хуейуэ щыӏэу щытам щыщу зэуэ симыӏэ щыӏэкъым. Мы дунейм сэ сызэрымыарэзыуэ сыкъызэралъхурэ зыпари теткъым, ауэ сэ сызэрымыарэзыуэ иджыпсту дунейм тетыр аращ. Щӏалэгъуалэхэри дахэкӏейщ, дахэ дыдэуи захуапэ, Мерседесхэми исщ, машинэхэри яӏэщ. Мы дунейм ямыӏэ теткъым. Двухэтажнэхэр яфӏэмащӏэу трехэтажнэри ящӏауэ. А псом нэхърэ сэ сызыхуейтэр япэм лъагъуныгъэу щӏалэгъуалэм я кум дэлъар, лӏыжь-фызыжьым я кум дэлъар, зэгъунэгъум я кум дэлъа япэрей лъагъуныгъэ тӏэкӏур диӏэжатэмэ, адрей псоми дыпэувыфынэт. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, псоми. Хуабжьу дэгъуэ дыдэу жыпӏат ар. Нтӏэ. Нтӏэ, сэ жысӏэжынур аращи, щэ, мис мы щӏалэ цӏыкӏум хуэдэхэм куэдрэ Тхьэм уащхьэщигъэт. Тхьэ уигъэпсэу, берычэт Алыхьым мис мы сабийхэм, уэ уи быным къалъхужахэм я хъерым ухигъаплъэ. Алыхьым гъащӏэ къывитхэ фэри. Алыхьым жиӏэ, сахэплъэми сахэмыплъэми щӏалэгъуалэ иджы екӏуэкӏым, езыхэм щэ фӏы яфӏэщӏми, а иджы екӏуэкӏ хабзэр фӏыкъыми, а зэрыукӏыр щымыӏэну, зэзауэр щымыӏэну, езым я ныбжьэгъу цӏыкӏур къытралъафэу ямыукӏыу, абы дахэкӏэ зэгурыӏуэу, дахэкӏэ зэзэгъыу, а сэ слъэгъуа ӏейр ямылъагъуну аращ щӏалэгъуалэм сазэрелъэӏур. Сазэрехъуэхъури аращ. А зауэ ӏейр ямылъагъуу. Езыхэр фӏы дыдэу мылъкум зыдрагъэхьэхыу, я ныбжьэгъур ямыукӏыжу, я ныбжьэгъур къамыхъунщӏэжу, мылъку щхьэкӏэ я напэр зытрамыхыжу адыгэлӏу, адыгэ бзылъхугъэу щытыну сахъуэхъу. Пагуэкӏэ пэж и ӏэхъуэхъумрэ ди ныщхьэбэрей зэӏущӏэныгъэмрэ хуэшэмыжыр пщӏэрэ? Къызжеӏэ, Муӏэед, къыхуэтыр. Къыхуэтыр сэ сызэрегупсысымкӏэ зы пшыналъэ дахэр. Аха. А пшыналъэр яхуэгъэзауэ щытыну мис а фэ фи классэгъухэми, мис мы жылэм дэкӏа щӏалэу къэзымыгъэзэжахэми, къэралым псэзэпыщӏэ зэманым абы зыщӏэзыгъакъуэу хуитыныгъэр къытхуэзыхьыжахэми. Тхьэм щхьэкӏэ. Сеуэнщ, Муӏэед. Абыкӏэ дыухынщ, ауэ фэ гукъыдэж фиӏэу, фыузыншэу, цӏыхухэм я гур къэфӏэтыжыфу, цӏыхухэм я блэкӏахэр жевгъэӏэжу, ахэр адрей цӏыху къэралым евгъэлъагъужыфу куэдрэ Тхьэм фигъэпсэу. Ди щӏалэгъуалэм я щэн ӏэдэбым къигъэзэжауэ, ди щӏалэгъуалэм нэхъыжьхэр ягъэгуфӏэу, ди щӏалэгъуалэм я щэнымрэ я лъагъуныгъэмрэ зэпыщӏа хъуауэ нэхъыжьхэр абы щыгуфӏыкӏыу зэман Тхьэм дытригъэхьэ. Тхьэм жиӏэ.